Hello children, how are you all? Welcome in your English class with your book Pebbles of Grammar Class 7 by Magic Mind from Galaxy Publications. Let's start children, chapter number 7, Verbs. A verb is a word that shows an action, a state of being or possession. So ये एक action दिखाता है, एक state of being को और possession को दिखाता है. Examples हैं The dog barked loudly. The word barked is a verb of action. She writes neatly. The word writes is a word of action. My father is a doctor. The word is a verb showing being state. The children are happy. Same being state show हो रहा है. Ramesh has a red bicycle. The word has is a verb denoting possession. They have two pet cats. The word have is a verb denoting possession. अब हम सीखते हैं बच्चों ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव एंड इनकम्प्लीट वर्ब्स के बारे में. अ ट्रांजिटिव वर्ब इज अ वर्ब दैट रिक्वायर्स एन ऑब्जेक्ट टू कंप्लीट इट्स मीनिंग. इसे अपना मीनिंग कंप्लीट करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की ज़रूरत रहती है. लुक एट दिस सेंटेंस, माई फादर ड्रिंक्स कॉफ़ी. Here coffee is the object of the verb drinks, right? And this object completes the meaning of verb. A verb that has a complete meaning by itself, जिसमें खुद से ही complete meaning होता है and does not require an object और उसे किसी object की ज़रूरत नहीं रहती, is called an intransitive verb. Look at this sentence, the baby cried. Here the verb cried does not need an object to complete its meaning. Okay, verb that needs complement to complete their meaning are called incomplete verbs. The incomplete verb are be, जैसे कि is, are, am, was, were, will be, shall be, etc. become, appear, seem and look. Example देखेंगे. The old man is self-sufficient. She looks upset. In sentence 1, the word self-sufficient needed to complete the meaning of the verb is. Okay. So हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ी इस कॉम्प्लीमेंट की. The word upset is needed to complete the meaning of the verb looks. So ये हैं incomplete verbs. Direct and indirect objects देखेंगे बच्चों. Transitive verb can use two types of object, direct object and indirect object. The direct object is a noun or pronoun. वो एक noun और pronoun होता है that directly receives the action denoted by the verb in a sentence. For example, I bought a doll. Here the direct object is doll. This object answers the question what? क्या खरीदा? As to the verb bought. The indirect object is a noun or pronoun that receives the direct object. जैसे कि for example, I gave her a doll. So direct object किसे receive हुआ? Her को हुआ. So here the indirect object is her. It answers the question who received the doll. Read this sentence carefully children. My grandfather gifted me a bicycle. Here the indirect object is me and the direct object is a bicycle. Auxiliary and main verbs के बारे में पढ़ते हैं. Verb can be either main verbs or auxiliary verbs. Read the list of auxiliary verb below. Be, would, may, should, must, have, can, will, shall, might, could, do, ought to, used to. The rest of the verbs are main verbs. Okay. Auxiliary verb are used with main verb. ये मेन वर्ब के साथ यूज की जाती हैं टू फॉर्म टेंसेस, पैसिव फॉर्म्स. ओके. बी, हैव एंड डू आर प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स. ओके. दे आर स्पेशल because they can be used both as an auxiliary verb and as a main verb. Okay. So ये दोनों तरह से यूज की जा सकती हैं. अब हम आते हैं मॉडल्स पे. All auxiliary verbs with the exception of be, have and do, इनके अलावा all auxiliary verb are called modal auxiliaries or just modals. Modals are used to convey idea of possibility, ability, permission, obligation, suggestion, etc. Modals have only one form. They are never used alone except in question tags. Okay.
Finite and non-finite verb. A finite verb is the main verb in the sentence that is directly linked to the subject. It shows tense. ये tense को दिखाती है, past है, present है या फिर future है, and changes its forms और अपनी इसकी form को बदल लेती है according to the number, चाहे वो singular हो या plural, and person के according, चाहे वो first हो, second हो, third हो of the subject. Okay? A non-finite verb is not limited by the subject of the sentence. Okay? So it does not show tense, ये tense नहीं दिखाती and remains the same no matter what the subject is. Singular है, plural है, first person है, second है या third है. It does not change according to the number or person. Non-finite verb usually take the form of infinitives, to plus verb, gerunds, ing form or participles. Look at the sentences carefully. Rahul plays football every evening. Finite verb है, present tense है. They visited the museum yesterday. Finite verb, past tense. The teacher asked Reena to solve the question. This is non-finite verb. Screaming at others is rude. This is also non-finite verb. Types of non-finite verb. There are three kinds of non-finite verb: participle, gerunds and infinitives. Okay. So ये table आप पढ़ेंगे बच्चों खुद से. मेन पार्ट्स ऑफ अ वर्ब पे चलते हैं. देयर आर थ्री मेन पार्ट्स ऑफ अ वर्ब: द प्रेजेंट टेंस फर्स्ट फॉर्म, द पास्ट टेंस सेकंड फॉर्म एंड द पास्ट पार्टिसिपल थर्ड फॉर्म. स्टडी द टेबल केयरफुली. यहाँ पर प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल आपको दिया है. आपको इसे स्टडी भी करना है और लर्न भी करना है. लाइक गो, वेंट, गॉन, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म. राइट, रोट, रिटन, ईट, एट, ईटन, ड्राइव, ड्रोव, ड्रिवन. इसी तरह से आपने इन सब को पढ़ना है बच्चों. अब हम आते हैं स्ट्रॉन्ग एंड वीक वर्ब्स पर. स्ट्रॉन्ग और इर्रेगुलर वर्ब्स फॉर्म देयर पास्ट टेंस बाय चेंजिंग द इनसाइड वॉवल. एस को बदल देती हैं ऑफ देयर प्रेजेंट टेंस. जैसे कि सिंग, sang, ओके, नो, न्यू, ईट, एट, ड्रिंक, ड्रैंक. राइट. वीक और रेगुलर वर्ब्स जो होती हैं फ्रॉम देयर पास्ट टेंस बाय एडिंग ईडी, उसमें ऐड हो जाता है ईडी या फिर डी या फिर टी टू देयर प्रेजेंट टेंस. जैसे कि सेंड, सेंट, आस्क, आस्क्ड, लाफ, लाफ्ड, बैग, बैग्ड. कुछ दूसरी वीक वर्ब्स हैं बच्चों. इन एग्जाम्पल्स पे देखिए आप. सेल, सोल्ड, बाय, बॉट, लीव, लेफ्ट. In these examples, we notice that the vowel inside the verb changes to form the past tense. जो vowel है ये change हो गया है. Along with the vowel change, the verb also takes an ending in D और T. vowel तो change हुआ लेकिन verb ने ending भी करी D और T के साथ. Such verbs are known as weak verbs. Okay? How to know a weak verb? अब हम weak verb की पहचान कैसे करेंगे? It is fairly easy to distinguish between a strong verb and weak verb. बहुत easy है. If in the past tense a verb ends with D or T, अगर past tense में कोई भी verb D और T से end होती है, it is classified as a weak verb. Strong verbs. Here are given some strong verbs, children. You will read it yourself and learn it also. Okay? ये सब आपको learn करनी है. यहाँ पर आपको वीक वर्ब्स भी दी हैं, इन्हें भी आप पढ़ेंगे. ओके. नाउ द फॉलोइंग वर्ब्स हैव द थ्री फॉर्म्स प्रेजेंट, पास्ट, पार्टिसिपल अलाइक. ओके. जैसे कि अब यहाँ पर ये सेम है. बेट, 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 कट, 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 कास्ट, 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 रीड, रेड, रेड. इसी तरह आप इन सबको पढ़ेंगे. सम ट्रबलसम वर्ब्स भी होती हैं जैसे कि born, borning. Bear has the following forms: to give birth, bear, bore, born. To carry, bear, bore, born. Okay? So ये कुछ troublesome verbs होती हैं. इनके examples हैं. Rosie was born in 2008. The responsibility for the mistake was borne by the entire team. Hung, hanged. Hang has the following forms. To suspend के meaning में होगा hang, hung, hung. To put to death by strangling, hang, hanged, hanged. Example: she hung the painting on the wall.
द ट्रेटर वॉज हैंग्ड फॉर हिज क्राइम्स. ओके, इसी तरह से लाई का है, एक मतलब है रेस्ट करना, रिमेन, लाई, ले, लेन, और एक का है टू स्पीक फॉल्सली, लाई, लाइड, लाइड. सेंटेंसेस देखेंगे. आई वॉज सो टायर्ड दैट आई ले डाउन एंड डोज्ड ऑफ. प्लीज डोंट टेल अ लाई. To lay means to put or place something down. Its form are lay, laid, laid. Examples: mother will lay the baby in the cot. Place की बात हो रही है. She laid the baby in the cot. Okay. Fell is the past tense of fall. She fell down the stairs and broke her arms. Fell is also used in the present tense, then its meaning is to cause something to fall. Its forms are fell, felled, felt. Okay. Example: felling of trees is a crime. Saw is the past tense of see. We saw many animals in the safari park, right? Now, अब यहाँ पर saw present tense में भी है to cut wood. And its forms are saw, sawed, sawn. Sometimes sawed भी होता है. Example है the carpenter sawed the wood to make furniture. Rise and raise. To rise means है to get up or to come up. To raise means to lift. किसी चीज़ को उठाना. Example: I rise up early and go for morning walk to get up. The sun rises in the east to come up. He raised his hand and waved at us to lift. Okay. Formation of verb देखेंगे. Verbs can be formed. Prison, form nouns from adjectives. Prison, imprison, calm, be calm, friend, befriend, fresh, refresh, beauty, beautify, tight, tighten. Okay. इसी तरह से बच्चों आपको ये सारी verbs पढ़नी है. Forming verbs with common prefixes and suffixes. तो यहाँ पर प्रिफिक्स लग के वर्ड हो गया, en लगा, लाइट, लाइटन. ओके. और इसी तरह से लार्ज, इनलार्ज. वर्ब में ये हो गया इनलार्ज. और अगर आप फॉर्मिंग वर्ब्स विद कॉमन प्रिफिक्सेस एंड सुफिक्सेस, तो इस टेबल को भी आप पढ़ेंगे. ये प्रिफिक्सेस हैं, यहाँ पर ये सुफिक्सेस हैं. ओके. सो यू विल रीड इट योरसेल्फ. नाउ लेट्स प्रैक्टिस. Fill in the blanks with the past or the past participle forms of the verbs. So aim, past participle होगा aimed, cost, cost, fight, fought, shout, shot, bind, bound. Okay. यहाँ पर इस साइड आप खुद से fill करेंगे. Fill in the blanks with the past tense of the verbs given in the brackets. So हमें इनकी past tense लिखनी है. The boys flew kites on Basant Panchami. My friend paid me a short visit yesterday. I met an old friend in the market yesterday. The audience became impatient as the program started late. As soon as we reached the station, the train arrived. Rest of the part, children, you will complete yourself. Fill in the blanks with verb formed by adding a prefix or a suffix to the words given in the brackets. We need some time to accustom ourselves to the new system. I requested my sister to accompany me to the woods. Black clouds darken the sky. The municipal corporation will broaden the roads. Pillars strengthen a building. We must purify the water before drinking. Rest of the part you will complete yourself. Now rewrite the following stanza of a poem using the past tense. Past tense को use करना है of the verbs given in the brackets. So यहाँ पर आपको दिया है M. So मैंने लिखा है was. I was to a tiny toddler when I came to you. I cried and threw tantrums at you. You hugged me and wiped my tears. बाकी की लाइन्स बच्चों आप खुद से कंप्लीट करेंगे. So this chapter ends here, children. I hope that you have understood it. Thanks for watching. See you soon.